Praise the Lord. Marau vavinavinaka ena siga nikua, rawa tale ni da mai veisemati tale ena yaloyalo oqo, rawa ni da mai vaqataki tale kina na noda bula ni toso vakayalo vua na Kalou ena siga nikua. Vavinavinaka ni dolava tiko na Kalou na gaunisala oqo ni rawa vei keda meda rogoca na vosa ni Kalou. Rawa vei keda meda mai duavata tiko ena vaqaqacotaki tiko na noda toso vakayalo vua na Kalou ena siga levu nikua. Na vanua vakarorogo mai kina, se na yasai vuravura cava o tiko mai kina, o sema rawa tiko mai kina na vidio oqo, sureti kedaru me daru na masu. Daru lako mada vua na Kalou, daru vakacabora na gauna oqo na rogo vosa ni Kalou ena masu ena siga levu nikua. Daru masu. Tamai na lewe keimami, Jisu, neimami Kalou, na Kalou cecere, na Kalou savasava, na Kalou se bera vakadua ni se veisau. Keimami lako tale mai vei kemuni na siga nikua, Turaga. Rawa vei keimami keimami rogoca na nomuni vosa. Ni tara na gusu qele oqo, Turaga, me rawa ni dewadewa bula ni nomuni vosa bula vei ira na tamata era vakarorogo mai, era sema mai na gauna oqo, Turaga. Ni vunitaka na domo vakatamata, ni vunitaka na vakanananu vakatamata. Ia au kerea vei kemuni neimami Kalou, mo ni vosa vakadodonu vei keimami, ni vakatakila vei keimami na veika vuni, na veika titobu ena nomuni vosa. Keimami sui tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, dokai, na vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Me nomuni duadua ga, Jisu na Kalou levu, na Kalou dina e duadua ga. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Vinakata me daru na lako tale, me daru na Vola Tabu ena siga levu nikua. Daru na tiko ga ena Joni 3. Joni 3:4, Joni 3:9, Joni 3:10 ki na 11. Na noda imatai ni lesoni, Joni 3:4. A sa kaya vua ko Nikotimo, sa sucu rawa vakaevei na tamata ni sa qase? Sa curu rawa vakarua ena kete i tinana me sucu mai? Rau veitalanoa tiko o Jisu, Nikotimo. Sa tukuna oti o Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, ke ko via curu na matanitu ni Kalou, sega tale ni dua ena curu rawa na matanitu ni Turaga, matanitu ni Kalou, vavo ke sucu tale. Ya na taro ni taroga o Nikotimo. Me cava, me sucu tale vakarua? Joni 3:9, Joni 3:9. Sa vosa ko Nikotimo sa kaya vua, sa rawa vakaevei na veika oqo? Tukuna tiko o Jisu, ko sa sucu vakayago sa vakayago, ko sa sucu vakayalo vakayalo, e? Qai tukuna tiko na tikina e 7, kakua ni o kidroa, kakua ni kurabuitaka, kakua ni o lomatarotaro kina, Nikotimo, dodonu mo sucu tale. Kevaka o sega ni sucu tale, o sega ni raica, o sega ni butuka na matanitu ni Kalou. Toso tiko ga na veitalanoa, wase ni vola vata tiko ga, lai lade na tikina e 10, sa tukuna o Jisu, sa vosa ko Jisu ka kaya vua, ko iko na nodra ivakavuvuli na Isireli, ka sa sega ni kila na veika oqo ne? E dina, e dina, au sa kaya vei iko, keitou sa vosataka na ka keitou sa kila, ka tukuna na ka keitou sa raica, ia dou sa sega ni vakabauta na neitou itukutuku. Amen. Na nodaru ivaqa vakayalo se na veiwasei daru vinakata me daru na veiwasei kina nikua, vaka toka na kena ulutaga, dou sa sega ga ni vakabauta ni dodonu mo dou sucu tale. Amen. Qo na veitalanoa ni vaqa vakayalo daru tara nikua. E tiko na ulutaga se na buturara ni sega ni vakabauta. Rau sa veitalanoa tiko o Jisu kei Nikotimo. Na veika kece e tukuna tiko yani o Jisu vei Nikotimo ena dela ni nona sega ni vakabauta na ka e lako tiko mai kina, na ka e tukuna tiko o Jisu. Vosa tiko yani kina o Nikotimo, e? Nodaru lesoni tukuna o koya, e rawa vakacava me curu tale vakarua na kete i tinaqu, meu lai sucu tale mai? Ya na sega ni vakabauta. Ya e yavutaki tiko ni sega ni kila tiko na cava e talanoataki tiko, na ka e talanoataki tiko vua. E? Rau sa veitalanoa o Jisu, ka sa sucu vakayalo sa vakayago, vakayago ka vakayago, tara ga o koya na tikina e 9. Sa rawa vakacava na ka oqo? E rawa vakacava? E? Na gauna sa qai lai lade kina na tikina e 10, sa qai tukuna vua o Nikotimo. O Jisu tukuna vei Nikotimo, Nikotimo, iko vaka ga mo sega tiko ni vakabauta na ka au tukuna vei iko. Raica, tikina e 10, koya kedaru wilika oti ya. E? O iko na ivakavuvuli levu vei ira na Isireli. O iko na Farisi levu. E? O sega tiko ni se vakabauta na ka oqo. Ke o sa sega ni vakabauta mada ga na ka vakavuravura, mo qai rawa vakacava mo qai vakamacalataka vei iko, mo qai toboko iko na veika vakavuravura? Praise the Lord. Kila, nikua na dela ni bula ni vakabauta ni lotu vaKarisito da sa tiko kina nikua. E levu era sa toboko tiko na ivakavuvuli, so sa rogoca tiko e levu na mataqali vunau. Io, ena dela ni vunau ya, ena dela ni ka era rogoca, se levu tiko ga na tawa vakabauta. Nikotimo oqo na ivakavuvuli levu ni Isireli, vakavuvuli levu nodra na Farisi. Na gauna e sotavi Jisu kina, ni vakamacalataka ga o Jisu vua na sucu tani. E yali sara ga na nona kila. E taqacece sara ga na nona yabaki ni vuli. E viciceki sara ga na nona vakasama, e lai tini tale me lai taroga tale tu o koya e dua na taro. Koya e sega ni dodonu me taroga, tukuna tale tu o koya, e mo lai curu tale vakarua na kete i tinaqu mo lai sucu tale mai. Ia, e vakaraitaka tiko vei iko ni o koya se bera tiko ni se dei na vanua e tiko kina. Se bera tiko ni se vakabauta o koya na ka mada ga e vakavulica tiko, e vakatavulica tiko o koya, koya e bula tiko kina o koya. Ena dela ni sega ni nona vakabauta. Ena dela ni se sega ni vakabauta, o koya vaka me sa lai kuri tale tu ni se sese tiko ga na nona vakabauta. Se sesewa tiko ga na nona vakabauta ena yakavi nikua. Koya gona au vinakata mo na vakayaloqaqataki keda kina na veiwekani eda vakarorogo tiko nikua. E ka bibi na ka o vakabauta. E ka bibi na ka o lai kila ena dela ni vosa ni Kalou. Dou raica mada na Maciu 6:33, oqo na tiki ni Vola Tabu ke lelevu. Ia dou sa vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na yalododonu, ia ena solia mai, ena solia me kena ikuri vei kemudou na ka kece oqo. Tukuna tiko o Jisu, oqo na tiki ni Vola Tabu ke lelevu. Oqo na tiki ni Vola Tabu daru ni sereka mawi, matau, sereka cake, sereka sobu, bati torotaka. Da seresereka vitavita vakalailai, da qai semasemata taucokotaka. Io, da raica tiko na ka e tukuna tiko oqo, dou sa vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Dou vakasaqara na matanitu ni Kalou. E? Io, kei na kena yalododonu, ena qai soli vei keda na kena ikuri, ka kece oqo. So na gauna sa donu tiko na ivunau da vunautaka tiko. Kena ikuri, kena ikuri, kena ikuri. Kena ikuri kece na muria na Kalou na ka oqo. Kena ikuri, na qai vakalevutaka na Kalou, na qai levu na nomu iyau, na qai levu na nomu ilavo, na qai dua nomudou motoka vinaka, na qai dua nomudou vale levu, dua na qai kana mo dou levulevu, mo dou qai veilakoyaki veiyasai vuravura, sa vinaka. Io, na ka meda nanuma tiko ena mataka ni siga nikua, rogoca na ka tukuna na Vola Tabu. Vakasaqara mada na matanitu ni Kalou. E? Vakasaqara mada na cava na matanitu ni Kalou, na yalododonu, na Yalo Tabu, ena bula na veika vakalou. Tukuna o koya, dou vakasaqara. Io, dua tale na yasana, tukuna o Jisu vei Nikotimo, ni ko sa raica, ni ko sa raica, ni ko sa kila tiko iko na matanitu, Nikotimo, sa kila tiko. Io, iko sa rawa ni curu kina se sega? Kena ibalebale, ena dela ni nomu vakasaqara na matanitu ni Kalou, qo na taro bibi dodonu mo taroga. Ke o sa kunea na matanitu, mo curu vakacava e loma ni matanitu? Ke sa nomu wale tu ga na vakasaqaqara, o sa kunea, o sa lai vakalou, o sa lai taukena na veika kece baleta na kena ikuri, sa nomu kece ga na kena ikuri, baleta tiko na matanitu, emeni. Baleta tiko na vakasaqara na matanitu ni Kalou, na kunea ga na kena ikuri. Io, e rawa ni kunea kece tu ga, io sega ni curu. Tukuna na iVola Tabu, e, kevaka o sa sega ni sucu, sega ni curu. Kevaka sega ni sucu tale, sega ni curu. Kena ibalebale, vei keda na dauvunau, vei keda na dauvakavuvuli ena dela ni vosa ni Kalou, sa rawa ni da lai tara na itinitini ni veitalanoa, da sa rawa ni lai vakaukauwataka sara na itinitini ni veitalanoa, kei na kena ikuri. Io, lesu tale mada mai liu. Sa vakasaqara na matanitu ni Kalou, vinaka. O sa kunea, io sa vinaka. Io, vakacava na kena curu i loma? Na curu i loma e sega ni vakatau vei iko. E vakatau vei koya, koya tukuna na Joni 3. Tukuna o koya, kevaka o sega ni sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu, o sega ni curu. Veitalia na kena ikuri. Rawa ni kena ikuri taucoko sara ga, nomu taucoko. Tukuna na iVola Tabu, a cava na kena yaga mo rawati vuravura taucoko, qai vakayalia na yalomu? Na curu ki na matanitu ni Kalou e bula kina na yalomu. Emeni? Na curu ki na matanitu ni Kalou o na kunea kina na vinaka ni na bula tawamudu. Io, ke sa nomu taucoko, a cava kena yaga vei iko ke o sega ni curu? Tukuna tiko o Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, e ca na veitalanoa koto tiko yani qo vei iko, daru sa veitalanoa tiko yani qo, sa lai vakavuna wale ga nomu sega ni vakabauta. Daru lako mada ki na Tiko Voli mai na Lekutu, 21:6 ki na 9. Se bera ni daru na wilika. Qo na veitalanoa ko tukuna o Jisu me na Joni 3, ni na wilika sobu, tukuna o koya qo me vaka i Mosese. Ena gauna sa tiko voli mai na loma ni lekutu, qai laveta cake o koya na gata parasa. Qai tukuna o koya ga sa raica, ena bula. Qo na veitalanoa ya. Au na vinakata me daru na lako kina. Tiko Voli mai na Lekutu, 21:6 ki na 9. Vaka toka na kena rorogo. A sa tala na gata vakabukawaqa na kedra maliwa na tamata ko Jiova. A ra sa kati, a sa tala na gata vakabukawaqa na kedra maliwa na tamata ko Jiova. A ra sa kati ira na tamata, ka ra sa mate ena lewe vuqa vei ira na Isireli. 7. A ra sa lako mai vei Mosese na tamata, sa kaya, keimami sa cala, ni keimami sa vosa vakacacataki Jiova kei iko. Mo masuti Jiova me kauta tani vei keimami na gata. A sa masulaki ira ko Mosese. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo cakava e dua na gata vakabukawaqa, ka vauca ki na dua na kau balavu. Ia era na bula ko ira kece ga era sa laukata ni ra sa raica. A ra sa cakava e dua na gata parasa ko Mosese ka vauca ki na mua ni dua na kau balavu, a sa oca. Kevaka sa kati dua na tamata na gata, ni ra sa raica na gata parasa ko ya, sa bula kina. Praise the Lord, praise the Lord. Ni sa raica na gata parasa ko koya, sa bula kina. Talanoa kilai levu. Ena dela ni nona sega ni vakabauta, ena dela ni nona talaidredre ena veika e tukuna tiko na tamata ni Kalou vei ira me ra cakava, me vaka sa tukuna tiko na Kalou vei Mosese me tukuna vei ira me ra cakava. O ira qai talaidredre tiko. Na ka qo qai cakava na Kalou, qai tala mai na gata, qai mai katilaki ira. Era na levu ni gata katilaki ira, domobula tale, era sa rere, lakolako de ra vakawabokotaki. E vei na vanua era qai tini tale kina? Era qai tini tale vei Mosese. Mosese, kerekere. Keimami sa vosa vakacacataki na Kalou, keimami sa vosa vakacacataki iko, kerekere, masuta tale mada na Kalou. Kila, so na ka qo cakava na Kalou vei keda me da laukati, me gaga sara tu mada ga me da laukati, me rawa ni vakatotolo tale mai noda lesu mai vua na Kalou. E? Ko gona ena yakavi ni siga nikua, na gauna sa lesu kina vei Mosese, qai tukuna vei keda na iVolatabu, Mosese sa qai masuta na Kalou. Sa qai tukuna na Kalou vei Mosese, Mosese, bulia e dua na gata parasa, biuta vei dua na kau balavu, ra biuta i cake. Na gauna era na rai cake kina, koya ga raica, vei tale sa laukati, ena bula. Io, ena yakavi ni siga nikua eso e toro tiko na vakanananu oqo, koya ga sa raica ena bula. Ia sa vinaka, e donu na nomu sa raica. Praise the Lord. Era sa rogoca vei Mosese, okay, na Kalou sa soli vei au na ivakaro, na ka mo cakava, mo bulia na gata, oti au na qai biuta cake. E? Tukuna o koya, dou sa kila tiko, koya ga a raica na gata parasa ena bula. E? Tukuna o koya, iko na kila. E? Tukuna o koya, oqo na ka dodonu mo dou kila, koya ga a raica na gata parasa ena bula. Sega wale ga ni kila, sega wale ga ni dou kila tiko ni o Mosese sa cakava tiko na gata parasa, tukuna o koya, mo raica sara ga o iko. Na raica, e sega wale ga ni o kila tiko, sega wale ga ni tiko na nomu vakanananu, na raica, mo moica sara ga o iko na nomu qavokavoka ki na vanua e tiko mai kina na gata parasa. Kena ibalebale, na cakacaka ni moica na nomu qavokavoka mo raica, e cakacaka. E so e nanuma tiko ni tiko na matana na daku ni nodra qavokavoka me rawa ni ra raica. Sega, e tukuna na iVolatabu, na nomu mona mo vukica na vanua e tiko kina na gata ko e biu tiko vei na kau balavu, ko na gata parasa. Ke ko sa raica rawa ya, sa qai rawa ni bula. Sa rawa ni tiko i ke na gata, ia na nomu mona rai tu ga i ke. Rawa ni tiko i ke na ka mo vakabulai kina, ia nomu vakanananu vakatamata tu ga i ke. Rawa ni biuta tiko i ke na Kalou na ka mo rawa ni bula kina, mo rawa ni sereka kina, ia na nomu vakanananu, nomu vakabauta, nomu kila vakatamata rai tu ga i ke. Tukuna na Kalou vei Mosese, koya ga raica. Kena ibalebale, iko dodonu mo vukica na nomu mona mo raica na veika vakalou. Mo vukica mo rawa ni raica iko na ka ena sereka na veika vakalou ki na nomu bula. Kena ibalebale, vei keda na yakavi ni siga nikua, raica, e le tolu tiko na wasewase ni tamata eda rawa ni raica ena wasewase ni vei ira sa laukati qo vei ira na gata. Matai, o ira sa laukati oti era sa mate. Sa tiko era sa laukati oti ko era sa bula tiko, ko sa curumi ira tiko na gaga. Sa qai tiko era beka era se bera ni laukati. Na domobula qo era qai cici vei Mosese. Qo e vakatakila tiko vei keda na yakavi ni siga nikua, so na gauna ena vuku ga ni valavala ca, kati keda tale na noda ivalavala, vavuna noda leqa. Ena vuku ni valavala ca, so na ka sa kati keda, ko sa curumi keda tu kina qo na gaga ni gata. Ko eda sa bula voli kina qo na bula ni valavala ca, baleta sa curumi keda tu na gaga. Ia eso se bera tiko ni se tarai ira na me laukati. Na cava e tukuna tiko vei keda na yakavi ni siga nikua? Ke o sa laukati, o sa mate tu ena bula valavala ca, se o sa laukati oti, e se curumi iko tiko na gaga, o se kila tiko na nomu bula vakayalo, e dua na ka dodonu mo se caka kina, se yavalati tiko na yalomu, se o se bera mada ga ni se laukati vei na gata. Rogoca, iko mo raica vakavinaka na veika mo bula kina. Raici Jisu ena yakavi ni siga nikua, baleta ni ko na raici koya, o na bula kina ena yakavi ni siga edaidai. Raica tiko na noda iVola Tabu ena yakavi ni siga nikua, na tikina e 8 kei na tikina e 9, na Tiko Voli mai na Lekutu. Meu na wilika tale vei keda. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo cakava e dua na gata vakabukawaqa, mo vauca ki na mua ni dua na kau balavu. Ia era na bula ko ira kece ga sa laukata ni ra sa raica. A ra sa cakava e dua na gata parasa ko Mosese ka vauca ki na mua ni kau balavu, a sa yaco, a sa yaco. Kevaka sa katia e dua na tamata na gata, ni sa raica na gata parasa ko koya, sa bula kina. Sa raica na ka tou veitalanoataka tiko. Sa raicataka tiko, koya ga sa raica ena bula ena yakavi ni siga nikua. Kena ibalebale, e tiko na cakacaka mo cakava. Sa tiko i ke na gata parasa, ke sa tiko i ke na nomu vakanananu, ke sa kati iko na gata parasa se na nomu vakabauta, ke sa kati iko na gata, kua ni rai tiko i ke. Rai i ke, baleta i ke tiko kina na bula. E? Ke sa tiko i ke na gata parasa nei Mosese, o iko nomu bula vakayalo se bera ni raica tiko na veika vakalou se na dina, ke sa laukati ena valavala ca, sa laukati, o sa oca tu ena veika vakavuravura, tukuna na iVola Tabu vei Mosese. Na rarama ena cinavi keda, qo na rarama ni vosa ni Kalou. Na gauna ena cinavi keda kina na rarama ni vosa ni Kalou, ena vakatakila na veika da sega tu ni raica ena vanua ni butobuto. Koya gona, ena siga levu nikua, e ka bibi ni da raici keda tiko, da cinavi keda tiko, se da ilovi keda tiko ena rarama ni vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Baleta koya gona oqo na veivakararamataki. Na veivakararamataki ena dela ni vosa ni Kalou, koya na kauta mai vei keda na vakabauta, koya na rawarawa kina noda cakacakataka na noda vakabauta, rawarawa kina na noda bula, rawarawa na noda curu, se donu kina na noda curu ena matanitu ni Kalou. Sega wale ga ni da tao tiko, ni da vakasaqara, da taukena tiko na kena ikuri. Emeni. Raica mada na Joni 12, 47 kei na 48. Vaka toka oqo na Joni 12. Ia kevaka e dua sa rogoca na noqu vosa ka sega ni vakabauta, au a sega ni lewai koya. Niu sa sega ni lako mai me lewai ira na kai vuravura, mo vakabulai ira ga na kai vuravura. Sa dua sa lewai koya sa biuti au, ka sega ni vakabauta na noqu vosa. A vosa kau sa vosataka, sa i koya oqo ena lewai koya ena siga mai muri. Emeni. Na ka e tukuna tiko na iVola Tabu oqo ena yakavi ni siga nikua, tukuna tiko na iVola Tabu ni o Nikotimo lako tiko mai, duatani tiko mai na nona rai, nona raici Jisu. Lako tiko mai o koya me mai vaqara na Mesaia. Lako tiko mai o koya me mai vakasaqara o koya o cei ena qai mai vuaviritaka na matanitu ni Roma tiko oqo, se na matanitu kece vakavuravura tiko oqo, me rawa ni duri kina na matanitu o Isireli. Ia na rai e rai tiko mai kina o Nikotimo, baleta era kila tiko na Mesaia ena lako mai ena mai vakaduria na nona matanitu. Ia na ka ga ratou lecava kina se cala kina na nodratou rai, e mai vakaduria na nona matanitu, na matanitu vakavuravura. Sega ni matanitu vakayago. Koya ya e duidui kina na nodrau rai, duidui kina na veitalanoa rau kitaka o Jisu kei Nikotimo, qai tukuna o koya, raica, Nikotimo, e cala tiko na nomu rai. Qo na ka e dodonu me vakadodonutaka na nomu rai. Ko sa sucu vakayago, ena raica ga na veika vakayago. Ia ke iko sucu vakayalo, Nikotimo, iko na curu na matanitu, o na qai rawa ni raica kina na matanitu vakayalo koya o na lako mai mo mai cakava ena yakavi ni siga nikua. Koya, koya na nodaru lesoni ena yakavi ni siga nikua, ena dredre mo sucu tale baleta ni cala tiko na nomu vakabauta. E sega ga, dou sa sega ga ni vakabauta baleta e kemudou ga e cala tiko na vanua dou rai tiko mai kina. E tiko i ke, e tiko i ke na ka dodonu mo dou raica, e kemudou rai tiko i ke. Na ka e saga tiko na Kalou vei, na Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, kua ni rai i ke, rai mai ke. Ia ko na rai mai ke, sucu tale. Praise the Lord. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, ni ko raica mada na Iperiu 3:11 ki na 12. Au sa bubului kina ena noqu cudru, ni ra sa sega sara ni curu ki na noqu vakacegu. 12, dou raici kemudou vinaka na veiwekani, de tiko e lomadra eso vei kemudou na yalo sa ca e sega ni vakabauta, dou sa biuta laivi kina na Kalou bula. E? Qo na ka bibi ni sega ni tiko vei keda na vakabauta. Ena lai vakavuna wale me ca na yaloda. E ca tale ga na vanua da rai tiko kina. E ca tale ga na vanua da yavutaki tu kina. Ena qai lai vakavuna sara ko na ka bibi duadua, qai sega wale ga ni o curu, ko curu tu na vakacegu ni Kalou. O qai lai ca tu, baleta ni sa ca, o sa sega tu ga ni curu. E? Kila na ka ca kece sega ni dau vakacurumi na noda loma ni vale. Na ka ca kece eda dau biuta laivi. Me tukuna tiko na vosa ni Kalou, baleta nomu vakabauta e ca tu, e cala tu, o na sega ni curu. Ka bibi kina mo kila na ka o vakabauta ena yakavi siga nikua. Lade sobu ki na Iperiu 3:19, vaka oqo, eda sega ni raica, ia eda sa raica ni ra sa sega ni curu rawa kina, ni ra sa sega ni vakabauta. E? Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, raica, na nomu taro kece tiko mai qo, vakatakila tiko vei ni se bera tiko ni se vakabauta. Ia na nodaru vaqa vakayalo ena yakavi siga nikua, e dodonu mo vakabauta na ka dina, dodonu mo vakabauta na ka e dodonu, me vaka na vosa ni Kalou, baleta mo rawa ni curu. Sega baleta na soqosoqo lotu, sega baleta na tamata, sega baleta na nomu iyau se nomu itutu. E ka bibi mo vakabauta na ka dina baleta mo curu ena yakavi ni siga nikua. Karua ni Cesalonaika 2. Karua ni Cesalonaika 1:8 kei na 9. Ena yameyame ni bukawaqa me cudruvi kina era sa sega ni kila na Kalou, a sa sega ni vakabauta na itukutuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito, sa nodra cudruvi na veirusai tawamudu mai na mata ni Turaga, mai na nona kaukauwa tale ga. Na veicudruvi ya sega ni dua e rawa ni calata, sega ni dua e dro, sega ni dua e vo. Kei na lako ga mai. Sega tale ga ni dua e rawa ni veisautaka. Ia sa lako tiko ga mai na veicudruvi ya. Sa roro voleka tiko mai na siga na lesu mai kina na Kalou. Sa roro tiko mai na siga na mai veicudruvi kina na Kalou. Ia nanuma tiko, ke o sa sega ni vakabauta, ena sotavi iko. Amen. Ke o sa sega ni vakabauta na gaunisala ni bula, ni tukutuku ni bula, kakua ni kidacala, kakua ni kidroa, ni o na sega ni curu ki na matanitu ni Kalou. Rawa ni o vakabauta, ia dua tani na vanua o rai tiko kina. Vakaraici Jisu, koya ga e tekivuna vakavuna na noda bula ena yakavi ni siga edaidai. Marika 16, 15 kei na 16. A sa kaya vei ira, oqo koya tukuna tiko o koya, koya na curu na matanitu ni Kalou, koya lewa tiko na curu, oqo tukuna tiko vei iratou na tisaipeli, ko ratou na muri koya. Marika 16, 15 kei na 16. A sa kaya vei ira, dou lako yani ki vuravura taucoko, ka vunautaka na itukutuku vinaka ki vei ira na tamata kece ga. Ko koya sa vakabauta ka sa papitaisotaki ena bula, ia na cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. O koya lewa tiko na curu vata kei na sega ni curu, tukuna o koya vei Nikotimo, sucu tale. Tukuna vei iratou na tisaipeli, lako lai vunautaka na itukutuku vinaka. E? Lako lai vunautaka na itukutuku vinaka. Ke sa dou vakabauta na itukutuku vinaka, papitaisotaki ira. Ke ra sa papitaisotaki ga era na bula. Curu. Amen. Matai ni Korinica 15:1 ki na 4. Ia kau sa vakatakila vei kemudou na veiwekani na itukutuku vinaka kau a vunautaka vei kemudou. O koya dou a vakabauta tale ga, dou sa tudei tale ga kina. O koya tale ga dou sa bula kina, kevaka dou sa taura rawa tiko na ka kau vunautaka vei kemudou, kevaka sa sega ni ka wale ga na nomudou vakabauta. Niu a tukuna taumada vei kemudou na ka kau sa rawata, ni sa mate na Karisito ena vuku ni noda ivalavala ca, me vaka na iVola Tabu, ni sa bulu tale ga, ka ni sa tucake tale ga ena ikatolu ni siga, me vaka na iVola Tabu. Amen. Raica na itukutuku vinaka kau sa vunautaka vei kemudou, tukuna tiko o Paula vei iratou i Korinica, oqo na itukutuku vinaka. Tukuna o Jisu, lai vunautaka na itukutuku vinaka, ko sa vakabauta, papitaiso ena bula. Tukuna tiko o Paula vei iratou mai Korinica, tukuna o koya, oqo na itukutuku vinaka, nona mai mate, bulu, tucake tale o Jisu Karisito. Amen. Kena ibalebale, mate, bulu, tucake tale, veivutuni, papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu, vakasinaiti ena Yalo Tabu. E ya na itukutuku vinaka. Io, nona sega ga ni bula kevaka dou sega ni sucu tale. Dodonu mo dou sucu tale. Luke 24, 47 ki na 49. Me vunautaki tale ga na veivutuni kei na vakabokoci ni valavala ca ena vuku ni yacana, ena yaca i Jisu, vei ira na lewe ni veivanua kece ga, me vakatekivu e Jerusalemi. Ia, 49, ia ka raica, au sa tala vei kemudou na ka sa yalataka ko Tamaqu, ni dou na tiko ga ena koro ko Jerusalemi, me yaco mada yani vei kemudou na kaukauwa mai cake. Praise the Lord. Veivunautaka na veivutuni, vakabokoci ni valavala ca. Vakabokoci ni valavala ca rawa ga na dra i Jisu. Vakabokoci ni valavala ca rawa ga na papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu. Baleta Jisu a vakoti ena kauveilatai. Baleta na dra i Jisu ko a dave ena kauveilatai, ena siga ya boko kina na nomu ivalavala ca vata kei na noqu ivalavala ca. Cakacaka 2:38. Vakarau mo ni tinia vei keda. Amen. Cakacaka 2:38, sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki vei kemudou ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Amen. Dou na qai rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Kena ibalebale, veivutuni, papitaisotaki ena wai ni yaca i Jisu, wasiniti na Yalo Tabu. Na itukutuku vinaka. Nona mai mate, bulu, tucake tale o Jisu Karisito. Nona mai mate, bulu, tucake tale o Jisu Karisito. Veivutunitaka na nomu ivalavala ca, papitaisotaki ena wai ni yaca i Jisu, me boko na nomu ivalavala ca, rawata na Yalo Tabu. Mo rawa ni rawata kina na isolisoli solia vei keda na Kalou. Koya na sucu tale, na sucu tale ena wai vata kei na Yalo Tabu. Sucu tale ena wai ni o papitaiso, sucu tale ena Yalo Tabu, ni vasiniti iko na Kalou ena Yalo Tabu ni Kalou, o na qai vosataka iko na vosa ni veivutuni me vaka e solia vei iko na Yalo ni Kalou. Sega ni vakavulici vei keda. Kena ibalebale, ni da lesu tale mai na veitalanoa nei Jisu kei Nikotimo, sa rauta ga me sega ni vakabauta tiko o Nikotimo na itukutuku baleta e duatani tiko na vanua e rai tiko. Koya e raica tiko me lako mai na Mesaia me mai vakawabotaka na matanitu. Tukuna o Jisu, sega, kua ni rai ke, rai ke. Dodonu mo sucu tale mo rawa ni curu kina. Na Kalou me na qai ceguva, vakalougatataka na nona vosa ena yakavi ni siga nikua. Daru masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Kerea vei kemuni Turaga, na nomuni vosa sa talai tiko. Tara na mata ni yalo Turaga, ni uqeta na nodra bula, era na vasaqaqara mera na kunea na bula vei kemuni, era na karamaca, mera na soli vei ira na wai ni bula, mera rawa ni gunuva, vei ira na via kania na veika vakalou. Turaga, ni vakani ira mera mamau kina ena siga nikua. Turaga, au sa qai kerea vei kemuni Turaga, nomuni vosa ni tala na sega ni lesu tale wale. Ni uqeta tiko na nodra vakanananu, na nodra vakasama, ni yavalata tiko na nodra vakasama. Dodonu mera sucu tale. Kauta laivi na yalo ni tawa vakabauta, kauta laivi na yalo ni vakatitiqa, kauta laivi na yalo Turaga sega ni kauta mai na bula ena yakavi ni siga nikua. Vakalesuya tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, dokai, na rokoroko kei na vakavinavinaka. Nomuni duadua ga Jisu na Kalou levu, na Kalou dina e duadua ga. Amen, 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 amen. Otioti ga, rua ga na ka vinakati me na kacivaka vei keda, me vaka ga na veimacawa dau lako tiko vei keda. OneNape app. Sa tiko qori na kena screen. Download taka. Wasea yani vei ira na noda itokani. Kila so vei ira se bera tiko ni se kila na vosa ni Kalou, se na rarama ni vosa ni Kalou iko sa kila tiko. Taviwaseitaka yani, sa tiko qori na kena vosa, sa tiko qori na kena vavalagi, tiko tale ga vei keda na vosa vakaitaukei, vei keda na gone ni Viti, da kila na vosa vakaitaukei. Wasea yani vei ira na noda, mera kila na vosa ni Kalou. Tiko qori na kena vakaFilipino, kena Tagalog, a tiko qori na kena vaToga. Wasea yani. Wasea yani, download taka yani, sa tiko qori na kena vakaro. Download taka, share taka, biuta tale ga kina na nomu review ena yakavi ni siga nikua. Kena iotioti ga, vei keda na veiwekani da tiko i Hamilton, veiyasayasa voleka i Hamilton. Vei kemuni na tiko mai Te Awamutu, Otorohanga, Ngaruawahia, Taupiri sara beka, Morrinsville, se na veiyasa ni koro vovoleka era tiko qo i Hamilton. Veisureti lako tiko yani vei kemuni. Keimami dau sokalou tiko, dau mai qaravi Kalou tiko ina koronivuli na Te Ao Marama School, 33 Hare Puke Drive. Sa tiko qori na kena vakamacala. Keimami dau lotu tiko na 10 na kaloko na veimataka ni Siga Tabu. Siga Vukelulu, vanua vata tiko ga qori. Te Ao Marama School, 33 Hare Puke Drive, na Vukelulu, na 7 na kaloko. Keimami sa vakamamasu tiko yani, ni gole mai, da mai duavata, da mai duavata na qaravi Kalou, da mai duavata na rogo vosa ni Kalou, vaqataki tiko kina na yaloda ena veisiga tabu vata kei na Siga Vukelulu. Me yacova na gauna tarava da na qai veisamate tale kina, sa noqu masu tiko na Kalou me na qai cakacaka mana tiko ki na nomuni bula, na Kalou me na qai vakatakila tiko vei kemuni na veika lelevu, veika titobu ena vuku ni nona vosa. Na Kalou me na qai tadolava vei keda na veimatanikatuba lelevu ka vinaka ena vuku ni nona vosa vata kei na veika e biuta tu ko koya ki na noda bula. Na Kalou me na qai ceguva, vakalougatataka na nomuni bula, vakalougatataka na nomuni matavuvale, na nomuni cakacaka. Me yacova na gauna tarava da qai veisemati tale tiko kina, qai moce toka mada, maroroi kemuni tiko na Kalou ena yakavi ni siga nikua. God bless you and thank you very much. Amen.